Te rā tapu o te pouhere. E te kairaranga, ko koe te kaiwhatu, ko mātou te muka i mahia ai e koe a te pouhere. Te whāriki whakakotahi i ō mātou tikanga i Aotearoa, puta noa i Te Moana nui a Kiwa. Nā tō ringa matau i whiriwhiri e kitea ai te pāruhi o te hoahoa me te tauira i roto i ngā rerekētanga o tēnā, o tēnā o mātou. Mā tōna kaha me te whakaaro kotahi te kaupapa e manaaki, tae rawa ki tōna puāwaitanga. Whakamaharatia mātou, nāu mātou i runga, ā, mā tā mātou noho kotahi hei whāriki e kitea ai tāu hoahoa i roto i te kotahitanga i kīia nei ko te pouhere. Āmene.